Crohi Shicoli o neps an document seo. Is trolare le corded in cade sco module litrochts na bun rangana. Deag na Shicoli an Venisha internationalta modulation fee is far litrocht a vunu de fosta oga. Vali sheet an ina seo agus queries a trolare. But Hasulagun go me an trolar ó siúdan úsador agus in áíre is achwan de vúntorie. Tá neps tomaha don stratéis náisiúnta litrota agus marjaler sin crochimór an trúr leir seo chun taíocht a hort do vúntóirí ina gcuid aibra. Chomáile sin tá fear sim aguin Jackrochtaí léthórata a laidú nó hacint mas féidir, mar sin tá anmhéim ar nes bunskillina atá riachtanach chun bonús mai a chóirt do galtaí sa litrocht. Mar letar béim ar na deachclachtas do bhúna na litrochta ón tús, deachclachtas atá bunithe ar haide idirnáisiúnta, bhfuil tá seansí bhád níos fearr nach méid Jackrochtaí ag daltaí sa todhchaí. Mar zóldíomh tá clú agus cáil ar neps a bheith tuairt cabhrach agus comhairle nuair atá daltaí í bunk nuair tá Jackrochtaí litrochta acu. Ach is cuid den obair an Shicoli idir gáháil dhéanamh rihrí chomá, chun na faibanna a laidú nua a hacint mar dúirt mé hena héin, sinní príomhhaim an túr leabhar seo.